Tui anăn mông anei mei kkuh bni bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, tlei anei kơ mei kiăng pđung hăng tlei ruă ruê. Ƀuh hăng tlei knap tap kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lu mta kơ tlei rŭng răng hăng tlei ênguôt hnĭng. Msĕ anăn mĭt wa ah, ră anei anih tỉnh Gia Lai, mâo anih kơ krĭng Plei Sur. Hăng tlei ƀing tơpul triă knŭk kna Yuăn ngă leh dơ̆ng ñu brei ñu ngă êa drao. Leh anăn brei ñu ngă êa drao hiăm pă, hăng tlei rŭng răng, leh sang anôk, leh tăp năng pia anei ngă êa drao, hăng tlei kăp kư̆, djiê ƀudah hdĭp ka thâo knăl ôh. Anăn siu blŏk, ră anei ta ƀuh hiăm pă, tŭ đih ră êa drao anei ta ƀuh mâo mnuih kiăng drao, tŭ sa êa drao yua dah kơ tlei mnuih lăp kơ hruê Tết. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tlei lăn ala anei hiăm pă, phŭn akha ñu. Lăn ala anei lĕ, kiăng tui hăng knŭk kna. Kiăng mă yua pô sang anăn lĕ, ƀu kĭ ôh. Tui tơ ñu mă lăn ala anăn. Yua anăn ñu ngă siu blŏk. Anăn brei ih ƀuh kơ tlei hriă ƀing knŭk kna mă kơ tlei hrăm ar, kơ tlei lăn ala, pô sang, leh dơ̆ng kơ hăng mnuih ƀuôn sang. Leh dơ̆ng mnuih hăng ƀuôn sang, leh dơ̆ng mnuih hăng ƀing knŭk kna. Lu mta, anei ta ƀuh. Anăn mei brei ih hmư̆ ƀiă mnêč. Kơ tlei ñu ruă ruê. Leh kơnh mei brei ih ƀuh rup pô ruă sa êa drao anăn. Ruă sa êa drao. Siu blŏk anei, gah Plei Sur. Ñu ngă êa drao, ơ. Ka ƀơ̆ng ƀañ ñu, ƀơ̆ng kiam ñu ih. Yê, ka ñu. Mă. Si ngă nik ñu nao wa ya. Ñu kơ mă brei ih wa ya. Khơn, khơn. Mâo kơ tlah ngă, dơ̆ng ngă. Tai leh. Khơn nah. Lŏ ih phao kơ dah hŏ. Phường Long Phước, thị xã. Ƀuh bi păng bruă hăng tlei dăng Yuăn, hăng tlei lĕ suak lăn ala, bi păng hăng tlei pơngă, truh tlei pơdjai mnuih. Ƀuh kơ tlei anei Jrai ta hiăm pă, ñu ngă anăn mah Jrai ta mâo pơkdơ̆ng kơ ñu, knŏng kơ ñu, hăng ană ƀuôn sang ta, ñu ngă êa drao lu mnêč. Yua anăn ta ƀuh. Pơ kơ ta pô ră anei hiăm pă ta mĭn. Yua anăn ta ƀuh kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta ƀu thâo pơpư̆, leh ƀu thâo ngă sa mta leh ôh, lu kơ tlei rơngot, leh dơ̆ng hăng tlei rŭng răng. Yua kơ lăn ala mơ̆ng tlei hdĭp. Ƀing Yuăn ñu lĕ ñu iâu tài sản kơ ñu lĕ sang anôk ñu, mơ̆ng sang anôk ñu 1 triệu, 1 tỷ, 2 tỷ leh mơ̆ng sang anôk ñu. Săm ană ƀuôn sang kơ mei ruê tơpă, lĕ pơklă ană tring. Ană Jrai bê ta anăn mơ̆ng tài sản ta lĕ, dram knăm, rơbeh sang anôk mâo ôh. Lăn yơh, tài sản ta anăn. Dah ih mâo rmô, rmô anăn tài sản kơ ih, dah ih mâo pui, pui anei tài sản ih. Pui Yuăn ñu mâo, mă Yuăn mâo. Ñu ƀăng ñu dih, prăk rơbeh, ñu pơkom dih. Leh dơ̆ng mah, đôlar, ñu dưm, anăn tài sản ñu. Pơ ană Jrai bê ta mâo mơh, ƀu mâo ôh. Lăn anăn tài sản ta anăn. Rmô kbao tài sản ta yơh. Pơ kiăng pơknar hăng Yuăn hiăm pă, pơ Yuăn anăn mă hĭ. Lăn ta hdĭp mguah tlam mông leh. Pơ khĭt ta kiăng ngă dơ̆ng, ta thâo mă bruă công ty mơh. Ƀudah ta thâo sĭ mnia ta Yuăn ñu mơh, ta ƀu thâo ôh. Ñu mă hĭ lăn knŏng ta djiê yơh. Anei kơ kăi mơh, tơ blŏk siu anei. Ñu mă hĭ lăn kơ, lăn kơ čŏt guah tlam kơ pla trŏng, pla hăng kơ. Pơ ñu mă hĭ trŏng hăng kơ, ñu kơ thâo hdĭp dơ̆ng. Yua anăn ƀing lăn, lăn knŭk kna ñu lĕ, lăn knŭk kna kiăng kơ kĭ kơ hră mơ̆ng anăn. Bồi thường brei ñu lĕ. Săm pô anăn ƀu kĭ ôh. Kăn brei leh lăn anăn, anăn ñu ngă mnêč kơ gơ̆. Yua ñu ngă mnêč kơ gơ̆ anăn kiăng pơdjai hĭ pô kơ anăn yơh. Leh dơ̆ng lăn ñu či mă Yuăn pia thủ trắng. Yua anăn ayŏng adei ah. Anăn ta plei pla, ta plei ƀing ană tring pê ta ih ƀuh. Ƀing ih khŏm pơkdơ̆ng klei hăng klei keh găl. Leh dơ̆ng anăm hmư̆ gưt kơ klei hiăp anăm huĭ kơ diñu ôh. Lu mta yua dah ană tring ta hdĭp yua hăng lăn ala, ƀu djŏ ta hdĭp hăng klei prăk mah diñu ôh. Ta ơi yă, plei pla đưm đă dah hlâo, lăn ta rngai tlei ta mơak, mĭt wa. Ta ƀu mâo gŏ lăn dih, nơm sua lăn tring anei ôh. Ta knŏng lăn ala ta pô, mă pdei ta pô, djuh ta čŏng ta pô mơh. Čroh noh êa ta ñŭm ta pô mơh, ta ka mâo rnuk ta anei, rnuk ta anei, êa ih blei mơh, djuh ih blei mơh anei. Ară anei bi păng ih blei sel đuč. Ka ƀu lĕ ôh brei ƀơ̆ng, brei ƀơ̆ng, brei ih pô mơh, pla ih pô mơh, blei ih pô mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua hiăm pă lĕ kơ lĕ mĭn. Yua anăn ôh pap ñe ană tring ah. Kơ mei dôk anih ataih ƀuh lu mta, mei ƀu thâo dôk pơjing ngă ôh. Anăn tlei anei lĕ mei mdah anei pđung anei rơkâo brei ta ih, brei thâo mâo pran jua khăp, khăp, ta pơgop dăng ta ih. Hiăm pă tlei pơgop lĕ. Djŏ mơ̆ ih pơgop sa knŏng djuai ih, pơgop sa ană biă ih, pơgop sa amĭ ama ih. Ih khŏm pơgop hăng ană tring, pơgop ană tring plei pla ih pô. Leh dơ̆ng, ha čô arăng ngă sat, ha čô arăng pơhiăp, leh dơ̆ng mâo 10 čô nao gum gôp, nao pơhiăp brei, pla brei kơ pô anăn. Leh pô dih msĕ, pô dih msĕ ki ngă anăn kah dih. Anăn pô pơhiăp Yuăn ñu lĕ mơh. Chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống, ih thâo leh kơ tlei anei. Pô arăng mŭt arăng mă hĭ lăn, lui ñu lăn ñu. Ƀu djŏ lăn mơi gơ̆ng hiăp mă ñu ti. Tlei anăn yơh pô prai dăng ih. Pô dih arăng mă lăn anăn A, B, C ki nao kơ pơhiăp tơm. Năm kjuh čô ti ih, 10 čô, 20 čô ki kŭm nao lĕ tơm. Hao, hao anăn, ñu thâo ngă ti ki ôh. Ƀu tơdah arăng ngă ha čô anăn, ha čô đuĕ hĭ, abih ki đuĕ hĭ. Hơnei arăng ka ƀu ngă ih ôh, kơ dih arăng ngă ñu ih dơ̆ng, pô dih msĕ mơh. Tơdah ƀing ih thâo gum gôp mă mơ̆ng anet anei. Arăng ngă pô dih ƀu gih nao, ngă pô anei pô anei nao, ngă pô dih pô dih nao. Nao gum gôp hŏng tlei pơhiăp. Anei ñu anăn tlei anăn yơh knŭk kna ñu huĭ mơh ih. Leh dơ̆ng tơdah ñu mă lăn kơ djŏ lăn, Yuăn iêu mặt đường thâo anăn, ñu bồi thường ih kăn ƀiă leh mơh, lu mơh, ñu huĭ mơh. Yua pih păng ară anei ană ƀuôn sang yơh phŭn kơ ta. Ƀu djŏ knŭk kna ôh phŭn. Yua anăn. Ih pơmĭn lăng tơdah mâo sa čô nao ur krao, nao ƀơ să ñu mă tañ. Tơdah kơ nao mâo sa boh plei, ñu ƀu thâo mă ôh. Yua anăn ană tring ah. Ih ƀuh mơh, thŭn hdơr kơ lĕ thŭn 2001 tlei ur krao. Tŭm rơpăn, tŭm rơpâo kơ mnuih ñu ur. Nao ur. Pap Lăk U, Phú Thiện. Djăp anih. Čreo. Djŏ mơ̆ ñu mă bih, ñu mă bih, hiưm ñu tia, ñu tia ƀĭ kŏ đuč. Yua ană jring ta ƀu thâo bê ta, ta ƀu thâo ta pă, đe ta khai ƀă kŏ ta lĕ pô anei lĕ yâo, pô anei yâo, ƀuh, arăng mă mmuñ. Pơ tâo mơh hruê anei dơ̆ng. Tơdah ñu tơña pô ƀơi. Hlei brei kơ ur, pih kơ lĕ mơi kiăng ur, mă mơi pô, mơi ƀu kiăng pô hlei ur ôh. Leh anăn tui kơ kih. Ƀu mâo pô hlei ñu či mă ôh. Pơ kih črâo pô dih, črâo pô anei, mmuñ ñu mă. Bruă lăn čar kơ kai mơh, kơ lĕ lăn mơi pô. Tơdah ñu lĕ hlei brei kơ pčŭt thâo ur. Kơ lĕ rpă mơh, mơi ƀu mâo pô hlei brei ôh, yua kơ mă lăn mơi, mơi rơkŏ mơi lĕ yơh. Yua dah ta črê bê mơi. Jring črê đe Bahnar mơi hdĭp mơ̆ng tlei lăn, ƀu djŏ mơi hdĭp mơ̆ng tlei prăk mah tơ Yuăn kơ thâo sĭ mlian ôh. Lĕ jơr anăn. Yua anăn mơi ptă brei tơ ih mĭt wa ah. Kơ năm bi păng bruă ngă năm tuh kơ pô dih, tuh pô anei ôh. Năm dah kơ năm tuh pô dih, djă lăn ala anei. Năm kơ tuh pô dih, djă čư̆ anei. Tlei anăn anei, ƀu găl ôh. Tlei anăn mmuñ ñu mă. Săm kih kiăng khăp, kih kiăng pơdơ̆ng bruă hăng knŭk kna Yuăn anei kih nao sa đuč. Năm lĕ pô dih, lĕ pô anei ôh. Leh dơ̆ng mơi dôk ƀơ̆ng mơi mâo tlei pơhing, mơi pơdah đĭ. Leh dơ̆ng mơi mă rup, mă anăn, mă hră mơar, leh dơ̆ng mơi pơĭt ƀô̆ phŭn kŭm prŏng, leh dơ̆ng djru mă bruă, leh dơ̆ng kñăm kơ knŭk kna Yuăn. Ih thâo leh ară anei ƀing Yuăn arăng pơmŭt ñu danh sách đen, CPC. Leh ih thâo leh mơh, Yuăn ară anei ñu pơlŭn ƀơ̆ng dơ̆ng tơ ñu. Ƀing pih păng ƀing Yuăn hơnei. Ih ƀuh leh anăn. Yuăn hiưm pă. Nguyễn Xuân Phúc nao mơh. Leh dơ̆ng Vũ Đức Đam nao mơh, Phạm Bình Minh nao mơh, lu mnuih pơkŏn dơ̆ng. Yua anăn ană tring ah, ih ƀuh. Tlei ñu anăn pơngă tơ ñu, yua mâo tlei lăn ala mơh. Yua anăn ară anei ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta, ñu lĕ yŭng ñu hlâo tơ ñu čơ dji leh tơ ñu hiưm pă. Ñu sĭ ƀơ̆ng pơmă hŏ pơman kơ lăn anih Tây Nguyên tăn tam yơh, ñu kiăng. Hlâo dê ñu dji mơh, hlâo dê arăng iêu arăng mă mơh ñu. Ƀuh ñu pơngă tơ anăn yơh. Čiăng jai ñu dôk 1 giờ 1 phút ñu lĕ. Ƀơ̆ng yơh. Tơ anăn, ñu ƀu quan tâm ôh kơ bruă ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ană ƀuôn sang. Tơ kơ mâo tip sa boh tian ñu pô đuč. Yua anăn mơi brei ih ƀuh thâo. Lăng pơklă. Leh pih păng bruă hăng tlei ñu tip kơ ñu. Kơ tlei ñu knŭk kna Yuăn anei lĕ ñu ngă dơ̆ng tơ ñu hăng tlei lu hăng tlei dleh dlan pơngă kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn ană ƀuôn sang ta brei thâo răng kơ pih păng bruă năm kdŭn leh năm huĭ kơ ñu ôh. Hruê anei hruê ñu rŭng dơ̆ng tơ ñu yơh. Pih păng bruă Ƀudah hăng ƀuăt braih, leh hăng kdŭng asei, ƀudah hăng kdrêč lăn, ƀing ih anăm tŭ ư ôh, ñu brei, diñu mă đuč đač lăn ala ih. Yua anăn anei bi mông leh mĭt wa, kâo hŏk mơak ƀing grăp dlăng, kơ tlei asăp mei pđŭng blŭ grăp hrei mông, bni ta ƀă anih kơ ƀă blei.